สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่การอบรมครูผู้สอนภาษาอังกฤษซึ่งจัดโดยมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมร่วมกับ Regional English Language Office สถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยและบริษัท TOT จำกัดมหาชนสำหรับครั้งนี้เป็นครั้งที่3ในชุด Establishing a Culture of Achievement ในหัวข้อ Planning for Success. Welcome you all to the English Language Teacher Training program organized by the Distance Learning Foundation with support from the Regional English Language Office, American Embassy Bangkok, and TOT Public Company Limited. This is the third session on Planning for Success, which is a 6-session series titled Establishing a Culture of Achievement. And our trainer today is Dr. Marty Anderson, and our interpreter is Associate Professor เฉลียวศรีพิบูลชน Please welcome Dr. Marty Anderson. Sawadee-ka. Good morning, everybody. Hello, good friends in Bangkok. Hello, friends in Hua Hin and Nong Khai. Very happy to be here again this morning in our third session already. The time goes rushing by, it feels to me. So this will be my last visit in this series, and in 2 weeks you'll be joined by Ajahn Shea, who will continue our work together. Let's look at what today holds. All right, as is our typical way of operating, we will begin by looking back and reviewing our second session and also getting some feedback from you and from everybody at the other 2 sites on some of the work you have done. We'll be looking again at some of the concepts that we've been studying so that they're fresh in our mind. We really look forward to hearing some of your experiences with trying some of these ideas in your own lessons at your own school. And I know we've got a special treat from a colleague here in Bangkok on something that happened in her classroom, and we look forward to seeing what we hear from Nong Khai and Hua Hin as well. Then we're going to look at another of the multiple intelligences. This one is the naturalistic intelligence, or naturalist intelligence, which is the last one that Howard Gardner added. He originally started out in his theory with 7 intelligences, and then he began to feel that something was missing, so he added this 8th one. So it's a relatively new intelligence, and in some ways, as teachers, we're just starting to think about how we can use this intelligence or how we can draw it into our classroom. And then, of course, as always, we try to think about some activities that maybe we could do to enhance our work with this intelligence if you choose to do so. So before I go on, I'll ask my colleague to make a little translation. ค่ะสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์มาจี้ก็จะทบทวนนะคะสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปในเซสชันที่2นะคะแล้วก็อยากจะให้วันนี้เราก็จะฟังนะคะท่านอาจารย์จากทั้งที่กรุงเทพนะคะที่เข้ารับการอบรมที่กรุงเทพทั้งที่หนองคายแล้วก็ที่หัวหินเนี่ยนะคะมาแชร์บทเรียนนะคะสิ่งที่กิจกรรมที่อาจารย์ได้นำไปปรับใช้ในห้องเรียนนะคะตามที่ได้เรียนรู้ไปนะคะแล้วก็ซึ่งก็มีวันนี้จะมีท่านอาจารย์มานำเสนอด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นวันนี้หัวข้อใหม่นะคะที่อาจารย์มาที่จะนำเสนอคือ naturalist intelligence ซึ่งเป็นลำดับที่8นะคะซึ่ง Howard Gardner เนี่ยได้เพิ่มเข้ามานะคะโดยคิดว่าน่าจะมีทักษะนี้เพิ่มขึ้นมานะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนรู้กันว่าเป็นอย่างไรแล้วก็จะมีกิจกรรมอะไรนะคะที่เราจะทำได้ในห้องเรียนเพื่อที่จะส่งเสริมการพัฒนาการเรียนรู้ภาษาอังกฤษของนักเรียนที่จะใช้ naturalist intelligence ได้ค่ะ Thank you. So as we said last time, we're trying to keep ourselves busy as we're working together in our sessions, and so that you have to and are encouraged to contribute
I want to make sure you are aware, as always, of the role that you're going to play in the session. On several occasions, you will be asked to contribute something from your site, and we will switch it around, so with each question, a new site will be first and second and third. With the first question, we'll start with Bangkok, and I'll give you a little prediction of the questions. Here's a special challenge for today. If you have never spoken before in a session, I hope that you might try to respond to one of the questions today. It's a good challenge to present to ourselves, to try not to be too shy, because I know you all have good ideas. So I would like to hear perhaps from people who maybe before haven't felt that they could share. I hope you might do so today. ค่ะอาจารย์มาจี้ก็ย้ำนะคะว่าอยากจะให้ท่านอาจารย์ทุกท่านนะคะที่อยู่ทั้งที่กรุงเทพที่หัวหินและที่หนองคายเนี่ยนะคะได้มีส่วนร่วมนะคะในการที่จะอภิปรายนะคะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์สิ่งที่กิจกรรมที่อาจารย์ทำนะคะในการเรียนการสอนแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งท่านที่ยังไม่ได้เคยที่จะพูดคุยนำเสนอขึ้นมาหรือตอบหรือว่าแสดงความคิดเห็นนี่นะคะก็อยากจะให้ท่านอาจารย์ได้ลองในเซสชันนี้นะคะเพื่อที่จะได้ฟังความเห็นของอาจารย์เพราะว่าอาจารย์มาร์ตี้นะคะและพวกเราทุกคนทราบว่าท่านอาจารย์มีความคิดดีๆนะคะแล้วก็ได้ทำสิ่งที่กิจกรรมดีๆมามากมายนะคะก็น่าจะมาแบ่งปันกันค่ะ So you have responsibilities at each site. Again, there'll be times when you're asked to speak to your partner. So if you're sitting beside somebody, I hope you'll take that opportunity and really talk to them about the question that's presented. There'll be times when you're asked to contribute. And in this session, it'll happen about 5 times, depending on how quickly we go through the material. You're not going to answer all the questions at the same time. It'll be one by one. But let me at least predict the first 3 questions for you so that you can start to think about who might contribute and what you might say, but we're going to go one by one by one. So only question 1, and then we'll hear from all 3 sites, then number 2, all 3, and number 3. But this is just to give you a little bit of a prediction of what you're going to be asked to talk about. The first question will be referring to Gagne's 9 events that occur in classrooms, and the question will be, how do these 9 events help you when you plan for teaching? And with this one, we're going to start in Bangkok, go to Hua Hin second, and Nong Khai third. After we hear from all 3 sites, we'll go to question number 2, which is about the interpersonal intelligence, one of the 8 intelligences in multiple intelligence theory. And why is this an important intelligence? Not only in the classroom, but in life. So we're looking to hear your ideas. And this time we'll start in Hua Hin, we'll go to Nong Khai, and end up in Bangkok. For the third question, this is where we have the chance to hear some of the things that you tried in your own classrooms. So you drew from a text that you are using in your classrooms, not necessarily the ones we use for demonstration purposes here. You're focusing on one of the 9 events, and you're trying to make the activity more interpersonal. So again, for that, we're going to start in Bangkok, then go to Nong Khai, and end up in Hua Hin. Don't worry if you don't remember, we'll remind you. So those are our first 3 questions, and after that, there will be more. ค่ะตอนนี้ท่านอาจารย์มาร์ตี้ได้สรุปว่าสิ่งที่เราจะทำวันนี้ก็คือคำถามที่อาจารย์มาร์ตี้จะใช้ในการอภิปรายในครั้งนี้นะคะโดยแบ่งออกเป็น3คำถามแต่ละคำถามก็จะเรียงให้แต่ละแห่งได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วมโดยที่จะมีการสลับกันไปคำถามแรกคือเรื่องของขั้นตอนการสอนของการเย่9ขั้นที่เราคุยกันก็คงจะถามว่าขั้นตอนเหล่านั้นเอามานำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างไรโดยที่จะเริ่มต้นที่ทางกรุงเทพแล้ว
ตามด้วยหัวหินและหนองคายตามลำดับนะคะสำหรับคำถามที่ 1ส่วนคำถามที่ 2ก็จะเป็นเรื่องของคราวที่แล้วที่เราคุยกันใน2เซสชันแรกโดยเฉพาะเซสชันที่2ที่ผ่านมาเกี่ยวกับการนำเอาทักษะเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่เรียกว่า interpersonal intelligence มาใช้ในห้องเรียนคำถามก็คือว่าในเมื่อเราไปลองใช้แล้วเราคิดว่าintelligence ที่เป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเนี่ยสำคัญอย่างไรนะคะทำไมมันถึงควรจะนำมาใช้ในห้องเรียนรวมทั้งนอกห้องเรียนด้วยนะคะอันนี้ก็จะเริ่มที่หัวหินตามด้วยหนองคายแล้วก็จบที่กรุงเทพนะคะส่วนคำถามที่ 3ก็คงจะเป็นเรื่องของการแบ่งปันอันนี้ถ้าเราจำได้ก็คือเป็น assignment ที่อาจารย์มาร์ตี้ได้ฝากให้พวกเราได้ทำกันในครั้งที่แล้วนะคะคราวนี้ก็เป็นโอกาสที่เราจะนำมาแบ่งปันเพราะว่าเป็นสิ่งที่อาจารย์ได้ฝากว่าเราลองไปใช้ลองรู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นโดยที่จะเอาจุดเน้นอยู่ที่ขั้นไหนก็ได้ใน9ขั้นนั้นแล้วมานำเสนอกันในวันนี้นะคะจะเริ่มต้นที่กรุงเทพแล้วตามด้วยหนองคายและจบที่หัวหินค่ะ All right, just a quick review of these 9 events from Gagne, and to remind you that just because somebody comes up with a theory doesn't really mean it's anything especially brand new. In fact, these 9 events are things that teachers probably do most of the time. It's just he put them down as a way of thinking about teaching and possibly as a way of reviewing your own planning processes, which is why we're going to start with that question. How do these 9 events that happen in a classroom help you as you plan for teaching? And I'm just going to run through them briefly. He talks about the fact that we as teachers have to gain people's attention. In other words, we don't just jump into the lesson. We somehow have to draw people's attention to us, make sure that everybody is focused and everybody's ready to go. He asserts that it's important to say what the goal for the class is going to be. Usually we have a goal in mind in our own teaching, but maybe we don't always communicate it to our students. So Gagne believes it's important that the students also know what the goal is. We try to help students remember what they already know about the subject. We don't want to assume that they know nothing. They don't come with no knowledge already. They already know a lot, and they might already know a lot about the subject. So we try to stimulate their memory of what they already know. Then we present the new material, and we try to link the new material to what they already know to make learning easier for the students. Of course, we provide some kind of guidance for learning. This is what's typically called teaching. These are the activities we do, the things that we choose to spend our time in the classroom doing. We try to get feedback from students all along. This is the idea of performance feedback. How's it going? What are they finding difficult? What's easy? We don't want them to keep working on something that they've already figured out. We want them to move on to the next step. We need to provide feedback to our students along the way. If they're doing well, we want to tell them so. If they're making mistakes repeatedly about the same thing, we want to show them where those mistakes are. So we kind of call it a feedback loop. We hear from them, we see what they're doing, we tell them what we've observed about how they're doing. We, of course, then need to assess performance. This is what teachers typically think of as the way of finding out what students already know. And this can be through a project, observing their behavior. Sometimes it takes the form of a test or a quiz, but there are a lot of different ways to assess performance. And then we want to think about how are we going to make sure that they remember what they've just learned? How are they going to use it in real life? So we try to do things to help them make the link between the classroom and the rest of their lives. So before we go to question number 1 and hear from the 3 sites, how about a little summary on those things? ค่ะนะคะตอนนี้ก็จะเป็นการทบทวนสิ่งที่เรา
พูดถึงเรื่องของการสอนตามขั้นตอนของการแยก9ขั้นที่เราได้คุยกันมานะคะถ้าหากอาจารย์ลองดูนะคะจากรายละเอียดที่อาจารย์มาร์ตี้ได้พูดไปอยู่บนสกรีนก็จะพบว่าถ้ามาเปรียบเทียบกับของการสอนของเราก็จะเป็นที่คล้ายเหมือน pre while post ที่ stages ที่เราเห็นกันอยู่ทั่วๆไปขั้นก่อนการสอนก็จะเป็นในประมาณ 2-3 ขั้นแรกก็คือ gain attention คือนำเข้าสู่บทเรียนนั่นเองใช่ไหมคะที่เราพูดกันคือนำเข้าสู่บทเรียนจากนั้นก็จะเป็นการบอกจุดประสงค์ของการเรียนแต่สิ่งที่อาจารย์มาร์ตี้อยากย้ำนะคะการบอกจุดประสงค์เราคงอบรมหลายๆครั้งเราคงนึกภาพออกนะคะว่าจุดประสงค์ที่เราจะบอกเด็กควรจะเน้นเรื่องของเป้าหมายของการเรียนไม่ใช่ว่าจุดประสงค์ที่มันเป็นนามธรรมแต่ว่าควรจะเป็นให้เด็กได้รู้ว่าเมื่อจบแล้วเขาควรจะทำอะไรได้ในภาพที่เป็นเรื่องของเป้าหมายที่นำไปเอาไปใช้ในชีวิตจริงนะคะจากนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องของการโยงความรู้เดิมไปสู่ความรู้ใหม่นะคะเป็นการทบทวนเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดบางบทเรียนก็จะนักเรียนก็อาจจะพอมีความรู้บ้างหรือว่าถ้าเป็นความรู้ที่โยงจากของบทเรียนเดิมได้เราก็ควรจะเอามาเพื่อจะให้เขาสามารถเรียนรู้ได้ดีขึ้นมีประสิทธิภาพขึ้นนั่นก็เป็นภาพกว้างๆเหมือนกับเราเป็นขั้นแรกคือขั้นก่อนการสอนนั่นเองนะคะถ้าเป็นที่เราเคยคุ้นเคยกันถัดจากนั้นก็จะเป็นขั้นการสอนจริงก็คือเริ่มจากการนำกิจกรรมต่างๆที่เราเตรียมมาแล้วมาสอนนะคะอันนั้นเป็นเราบอกแล้วว่าครูในยุคนี้จะต้องเป็น facilitator ก็คืออาจารย์ก็ต้องเตรียมกิจกรรมต่างๆมาให้นักเรียนได้ทำในห้องเรียนขณะเดียวกันก็จะเป็นเรื่องของการพยายามให้ผู้เรียนนี่ค่ะได้ให้ข้อมูลย้อนกลับไปในตัวด้วยว่าระหว่างเรียนเนี่ยเขาเรียนเป็นยังไงบ้างคืออาจารย์อยากจะต้องทำงานหนักโดยการสังเกตผู้เรียนว่าเขาเรียนเป็นอย่างไรบ้างแล้วเราควรจะต้องแจ้งเขาทราบว่าขณะนี้เป็นไงแล้วก็ตรวจสอบความเข้าใจที่ถูกต้องเพื่อจะได้ปรับแก้ไขแล้วก็จะได้ทำให้ผู้เรียนเขาเห็นความก้าวหน้าของตัวเองถ้าหากยังไม่เข้าใจก็จะไม่ได้มีการแก้ไขไปนะคะในระหว่างการซักถามเพื่อฝึกให้ผู้เรียนได้นักเรียนได้มีการฝึกในสิ่งที่ตัวเองเรียนเนี่ยก็มีการพูดประเมินผลไปในตัวด้วยจากการสังเกตจากการถามซึ่งจะมีรูปแบบหลายๆอย่างก็คงแล้วแต่กรณีของแต่ละบทเรียนไปนะคะนี่ก็เป็นภาพรวมกว้างๆของการสอนหลังจากนั้นน่าจะเป็นขั้นหลังการสอนที่จะมีเรื่องของการคล้ายๆเหมือนกับถ้าเราในแผนการสอนเราจะคุ้นเคยที่พูดถึง wrap up ใช่ไหมคะก็คือการสรุปรวมว่าเป็นยังไงบ้างเรียนมาเป็นยังไงบ้างแล้วผู้สอนก็คงน่าจะต้องขยายความให้ไปเห็นว่าเพื่อจะตอบสนองไอ้สุดที่เราพูดถึงเป้าหมายของในตอนแรกว่าบทเรียนนี้นักเรียนได้อะไรจากสิ่งนี้แล้วนำไปใช้ในชีวิตจริงอย่างไรอันนี้จะมีประโยชน์มากถ้าหากว่าเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาเรียนวันนี้มันไม่เฉพาะเรียนในห้องเรียนแล้วก็ไม่ใช่เก็บเพื่อประดับความรู้กับตัวเองแต่เห็นประโยชน์ของการนำไปใช้ในชีวิตจริงด้วยค่ะ So let's go to question number 1 and I hope we're going to start with Bangkok see who would like to respond to that question here then we'll go to Hua Hin second and Nong Khai third.So how as you think about these 9 events, how do they help you as you plan for teaching in your own work as a teacher? Is there something that's challenging about those 9 events, or maybe one of them that you don't usually focus on? Do you have any questions about them? So it's basically to get some feedback from you about how if you find them helpful, how so, and maybe any questions you might have. So.Who would like to begin here in Bangkok? อาจารย์คะคำถามของอาจารย์มาร์ตี้ตอนนี้ก็คือกิจกรรมทั้ง9ขั้นตอนที่เราได้กล่าวไปแล้วเนี่ยค่ะขั้นตอนไหนที่อาจารย์ได้ที่อาจารย์คิดว่าจะช่วยอาจารย์ในการเขียนแผนการสอนในการสอนนะคะแล้วตอนไหนที่อาจารย์คิดว่ามันเป็นตอนที่รู้สึกว่ามันน่าสนใจนะคะรวมทั้งอาจารย์มีคำถามอะไรเกี่ยวกับตรงนี้บ้างนะคะจะขอทางกรุงเทพก่อนค่ะ I have been teaching M1 and M4 and I have M1 for supplementary class
and there are only 24 students, so I can divide that student into 4 groups, like group A 6 people, B 6 people. I let them to call like A, B, C, D, A, B, C, D, A, B, C, D, and divide it in groups, 4 groups, and let them to read different passages. So I think my event from Gaia can help me to plan, because I let them to work in groups, reading different passages and mix together, so they can learn for passages in each time, but they have time to prepare beforehand. Right. Teacher monitor when they work in each passage in each group, and then teacher come to each group to check, because I have 2 periods at a time. So they have time to talk together, learn together. And then 1 person or 2 person from each team or each group to mix another group, so they have A, B, C, D in the group. So after that, I think the nine retention and transfer. So students can transfer something from their classes to other group to share ideas. So it helped me to see students work together, collaboration, Right. student Right. work in group. Yeah. So And I think thank it's you. Thank you very much. It sounds to me also that you use, as you think about those 9 events, you're looking for evidence of things that are happening in your classroom. So when you are able to get the students into different groupings, you're watching what they are doing. Oh, thank you. She has some pictures to share. So that students learn by themselves. Yes, so she said students. Okay, and something that I saw is they learn by their friend. They help together in that group and work and help other groups as well. The pictures show that my students Right. work Yes. together. So go ahead. You can go ahead and show that picture. Sure. Yeah, the idea of of planning for learning, which is really what Gagne is talking about. He's really saying that these 9 events, if you incorporate pieces from each of them and you're thinking about it, that you're actually planning so that students will learn from each other and with each other. And here these pictures demonstrate, you can see the students working actively in their groups and sharing and learning from each other, which is ultimately what the purpose of the 9 events is. It's not really about what the teacher does, it's about what the students do because of what the teacher has set forth. ค่ะตอนนี้ท่านทางกรุงเทพอาจารย์นิรมนต์ท่านได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับบทเรียนที่อาจารย์ได้เอาไปสอนเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรื่อง reading โดยอาจารย์ให้เด็กจับคู่แล้วก็ให้เป็นกลุ่มนะคะขอโทษจับเป็นกลุ่มแล้วก็หลังจากนั้นก็มาช่วยกันรวมเป็นเรื่องเดียวกันคล้ายๆจิ๊กซอว์ใช่ไหมคะอาจารย์นิรมนต์คล้ายๆลักษณะจิ๊กซอว์ reading ซึ่งเป็นการส่งเสริมการเรียนและแบบร่วมมือคือความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในลักษณะของพหุปัญญาหรือ MI ในส่วนของ interpersonal intelligence อาจารย์มาร์ตี้ได้เสริมว่าถ้าเราดูลักษณะกิจกรรมทั้ง9ขั้นของคุณกายเย่ที่ได้กล่าวมาแล้วเนี่ยในภาพรวมนะคะไม่มีการแยกออกมาเป็นแต่ละอย่างก็คือการส่งเสริมให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปในลักษณะอย่างที่อาจารย์นิรมนต์ทำคือให้นักเรียนเปิดโอกาสให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนโดยที่ผู้สอนก็จะมีหน้าที่ช่วยดูเป็นคล้ายๆเป็นผู้เป็น facilitator ให้อำนวยความสะดวกแก่ผู้เรียนในภาพกว้างมากกว่าที่จะตรงเป็นผู้สอนเองนะคะอยากจะเสริมตอนนี้นิดนึงในส่วนของอาจารย์นิรมนต์คือที่อาจารย์พูดถึงเรื่องตอนท้ายที่ว่า retention กับ transfer คือตอนที่ผู้เรียนทุกกลุ่มเข้ามาแชร์แบ่งปันว่าตัวสิ่งที่ตัวเองได้รับผิดชอบเป็นอะไรเพื่อเอามารวมกันเป็นเรื่องถ้าเรา
เรา extend ออกไปในลักษณะเพื่อนอกห้องเรียนหลังจากทุกคนได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่อ่านแล้วอาจจะเปิดโอกาสให้เขาอภิปรายความคิดเห็นต่อสิ่งนั้นว่าสิ่งที่ตัวเองถ้าบังเอิญบทเรียนนั้นเป็นบทเรียนที่เขาสามารถที่จะนำไปสู่ใช้ในชีวิตจริงหรือให้ความคิดเห็นในภาพที่เป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตก็อาจจะช่วยขยายทำให้คนเรียนเขาจะนักเรียนเขาจะได้มีโอกาสได้คิดนะคะแล้วก็ได้นำเอาสิ่งตัวเองเรียนไปใช้ในชีวิตจริงมากขึ้นค่ะ Marty, I'm just added in my view on the post retention and transfer, saying that after the students got the idea of what the reading is about, then we can extend our lesson by asking them discuss what the topic, how they would apply that kind of thing to their real life. Yeah, excellent. Thank you. Yeah, nice addition. All right then, how about somebody from Hua Hin? What do you think about the 9 events and how they help you plan? Good morning. Hey, hi, nice to see you. Okay, talking about Gagne's 9 events in terms of how they help with the planning process, I think they can be useful because they can give structure to a lesson. At least in our context, we have only 45 minutes in the classroom. It's a very limited amount of time. And it's helpful if you have a framework or a structure to your lesson that you can repeat and repeat and repeat. And especially for new teachers, I think this can be a helpful framework and structure for the lesson. So that can be really helpful. It also brings up a little bit of a challenge, though, because you need to have a way to balance each of these 9 events in terms of how much time and attention you give to each one. Is it 5 minutes per, or is it 5 minutes here, 10 minutes there, 15 minutes there? This can be helpful for a teacher to think through, but it can also be a challenge in terms of the balance of the timing, I think. Yeah, excellent point, Andy. I mean, I was just doing the math quick. I'm not a math whiz, but I was thinking, okay, if you were going to give equal time to each event in a 45 minutes class, 5 minutes, that's not much time. So I think that's a really good point, that perhaps the gain attention part, you come up with something snappy to do, and it's really only going to take 20 or 30 seconds to get everybody focused on you, which buys you more time for another part. And I agree with you that certainly using frameworks do help new teachers in particular, but also experienced teachers, because sometimes I know in my own teaching practice, I'm more comfortable or I'm fonder with a certain time in the lesson, and I might not really keep things evenly dispersed, so I might be giving short shrift to something. But I would also say that that the idea of the structure that you mentioned is really good for teachers, but I also feel it can be very good for our students. I think our students gain some sense of security and confidence if they know that in every lesson, as John said here, we're going to see how this relates to real life. If they know that that's coming, it allows them to plan themselves as learners and possibly not to be so passive and waiting for everything to happen for them, but to be thinking, oh, when we get to the part where we talk about applications, I have an idea to share. So I think it helps teachers in that way, but also can be helpful to our students. ค่ะทางหัวหินอาจารย์แอนดี้ได้ให้ข้อเสนอแนะว่ากิจกรรมหรือว่า9ขั้นตอนของของอาเย่ที่ได้กล่าวมาเนี่ยช่วยในแง่ของการเฟรมบทเรียนนะคะโดยเฉพาะการทำแผนการสอนและโดยเฉพาะครูมือใหม่ที่จะเห็นภาพในการจัดการสอนชัดเจนขึ้นว่าจะเริ่มต้นสอนอย่างไรขั้นตอนน่าจะเป็นการอย่างที่เราเห็นในขั้นแรกๆก็จะเป็นการนำเข้าสู่บทเรียนจนกระทั่งถึงการสอนจริงแล้วลงท้ายด้วยการสรุปหรือทำเพื่อให้เห็นว่าจะนำไปใช้หรือ transfer ในการเรียนจริงๆอย่างไรนะคะซึ่งอาจารย์มาร์ตี้ได้เสริมว่าคงจะไม่ใช่เฉพาะครูใหม่ค
ครูที่เป็นผู้มีประสบการณ์แล้วก็คงจะช่วยทำให้เห็นภาพตัวเองชัดเจนแล้วก็คงจะสอนได้ง่ายสบายใจขึ้นว่าเมื่อถ้าเราแพลนมาล่วงหน้าเราก็จะสามารถยืดหยุ่นเวลาปรับเวลาระหว่างการสอนได้ง่ายขึ้นถ้าเรารู้ว่าถ้าจะใช้เวลาขนาดนี้สำหรับการนี้เมื่อเรามีประสบการณ์เราอาจจะขยายหรือว่าลดลงได้แต่ขณะเดียวกันเมื่อถ้าเรารู้ว่าเวลาทั้งหมดที่เราแพลนเป็นอย่างไรก็จะทำให้สอนง่ายขึ้นนอกจากนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้เรียนมากขึ้นด้วยเพราะว่าการที่ในขั้นตอนหรือกิจกรรมหนึ่งทั้งจาก9ขั้นที่ว่าเนี่ยจะเป็นเรื่องของการตั้งเป้าหมายให้ผู้เรียนได้ทราบว่าเมื่อเรียนแล้วจะเอาไปใช้อย่างไรจะทำให้ใช้อย่างไรในชีวิตจริงจะทำให้ผู้เรียนเขารู้ว่าอ๋อไปเดี๋ยวเขาจะเจออะไรกิจกรรมนี้จะเป็นประโยชน์กับฉันจะได้แพลนล่วงหน้าว่าโอ้น่าจะทำอย่างนี้มันเป็นอะไรที่ทำให้คนเรียนตื่นตัวว่าตัวเองจะได้เจออะไรเป็นการเตรียมตัวในการเรียนและขณะเดียวกันทำให้รู้สึกว่าเรียนแล้วจะได้อะไรจากมันด้วยค่ะ All right, and now let's go to Nong Khai. What do you have to add to the discussion about how knowing about these 9 events can help you in your teaching? Anybody from Nong Khai would like to share, please? Very new here and break the ice. Good, thank you. Okay, for the 9 events for Gaye is helping for the teaching in my class is as a listening for I listen to an idea for Hua Hin and Bangkok. Very interesting because we are like in my opinion we live in different society. Like I teach English in the jungle in Nong Khai. The goal or desirable to learn English is not so much, let's say. I think the important is put them a goal and how to say, for me in my class I put them like teaching kids for the age of 12, 11, like this is hard to start. The way to start is put them a goal, how important of English, like in the cultures of agricultural culture is hard to start, hard to say. Because for me is now my class, I say if very soon in the next a few years, now we are going to be a ASEAN community. We have to learn English. English is important. Give them an important events to sharing an English. You don't know how the future English would be important for you, like this. For my idea is it's different. Teach English in the jungle. Let's say thank you very much. Yeah, thank you very much. I'm really glad that you made that point about the difference of your context. And as you said, you're teaching English in an agricultural community in the jungle, and these young students don't really understand why it's important. So if you think about Ganye's event where you're talking about setting a goal and letting students know what the goal is, it seems that becomes particularly important. And what you were saying about helping students to understand that as Thailand becomes a part of this bigger entity called ASEAN, it's going to be important. But I really appreciate your sharing that particular challenge of how do you inspire motivation when students really spend their days right now when they're not in class living a very different life, and they see their parents doing very different things, and they might not yet be able to see the value of speaking English. So part of what you have to do as part of your teaching practice is to try to, show them that the future is going to be different, and that learning English will help them in that future. But I'm very happy that you shared that particular dilemma from your context. ค่ะทางหนองคายก็ได้กล่าวเสริมนอกจากทางกรุงเทพซึ่งหนองคายบอกเห็นด้วยจากกรุงเทพและหัวหินและเสริมว่าสิ่งที่ทางหนองคายได้นำไปใช้และเห็นความสำคัญในขั้นตอน
ที่ว่านี่ก็คือตอนขั้นที่มีการบอกจุดประสงค์คือการเซตโกให้ผู้เรียนโดยเฉพาะในบริบททางหนองคายซึ่งส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรรมนะคะสังคมเกษตรกรรมเด็กนักเรียนก็มักจะไม่ค่อยเห็นความสำคัญของภาษาอังกฤษมากนักเพราะสิ่งแวดล้อมไม่ได้เอื้ออำนวยให้เห็นว่าจะเอาไปใช้อย่างไรอาจารย์ได้นำเสนอว่าก็พยายามที่จะให้นักเรียนได้เห็นว่าภาษาอังกฤษนี่สำคัญมากโดยเฉพาะในอนาคตซึ่งประเทศไทยจะก้าวไปสู่เป็นประชาคมอาเซียนเพราะฉะนั้นภาษาจะสำคัญก็เป็นการอาจารย์มาร์ตี้บอกว่าเป็นการสร้างแรงจูงใจให้ผู้เรียนได้เห็นประโยชน์ของการเรียนภาษามากขึ้นค่ะ All right, let's go on to question number 2. We already have a lot of really interesting topics that have come up in your sharing. I'm so grateful to all of you for contributing. So this is the second question, and we're going to start with Hua Hin for this one, and then go to Nong Khai and end up in Bangkok this time. This is the question of interpersonal intelligence, which we discussed last time, and I think we agreed that this is something that's quite common because when you enter a classroom, there's always going to be something going on interpersonally. So why is it important in classrooms, but why is it also important in life? If you have a student who is not comfortable interpersonally, why is it important for you to help them work on that? Do you have any ideas about things you can do in the classroom to even inspire greater interpersonal interaction? So this is just a general question. We'll move on to the specific things that you did next. But this is just generally. Why is interpersonal intelligence important in your opinion? Can we start with Nong Khai? Hua Hin, please. Good morning, Ajahn Marty. So in my opinion, I think that interpersonal intelligence is one of the more important methods that we can use in class because the student can learn not only in the classroom, but they learn from the real life. They learn about culture when they exchange the information. They learn about their beliefs and the diversity of each country. So I think if we use this method in our classroom, it's just like we prepare them to learn the real language, to learn about the real world. So I do agree that it's a very important method. Thank you. Right. Thank you so much, Ajahn. Yes, I mean, in a sense, interpersonal intelligence, as you're pointing out, is one way that we learn so much because we are sharing ideas and learning from each other, expanding. And you use the word diversity, which again, if we think about the upcoming involvement in the ASEAN community, there's going to be a great diversity of ideas. And one of the ways that our students will learn about these diversities, not only in their own communities, but in the whole region, will be through conversations and other activities that involve interpersonal intelligence. Please. ค่ะอาจารย์วารีที่หัวหินนะคะก็บอกว่าการที่interpersonal intelligence นะคะจะช่วยในด้านของการที่จะเรียนรู้ระหว่างกันนะคะซึ่งอาจารย์เนี่ยพูดถึงในสโคปใหญ่คือว่าความแตกต่างทางวัฒนธรรมด้วยนะคะแม้ว่าแต่ละประเทศนะคะคืออาจจะมุ่งไปที่การที่เราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะว่าเราจะได้ถ้าเรามีความสัมพันธ์นะคะระหว่างบุคคลนะคะทักษะนี้นะคะก็จะช่วยให้การติดต่อสัมพันธ์การเรียนรู้ซึ่งกันและการสื่อสารนะคะดีขึ้นถ้าในสโคปเล็กลงมาหน่อยนะคะในสังคมของเราในห้องเรียนนะคะแล้วก็ถ้าเด็กนะคะอย่างที่ในตัวอย่างของอาจารย์ที่ได้เห็นภาพเมื่อกี้นี้นะคะก็มีการพูดคุยติดต่อสื่อสารมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันในระหว่างการทำงานในเลสเซ่นนะคะแล้วก็อาจจะออกไปถึงว่าในชีวิตจริงเขาสามารถที่จะนำไปใช้ได้เช่นกันค่ะ All right. Now to Nong Khai, who would like to share something about interpersonal intelligence and its role in classrooms and life from your side. Oh, that microphone is always a bit problematic. Good morning, everyone. Morning. I think interpersonal intelligence is very important. If in my class, I separate the student in group and
let him let them draw the picture in the big picture. One draw a little and set uh, together in a picture and let them tell the story next next together one by one, and the last one summary all, and let them say their opinion about their picture. I think they can share the reason why this the situation like this the first, the second, and share together. I think they can talk together and show the last one will try to concept the whole concept all. I think like this. Okay, great. Thank you very much. You know, the idea of small groups is something that's so prevalent in our thinking about teaching nowadays. And yet, I realize from what you just shared that there's something quite profound about what happens in a small group. For one thing, maybe the more shy student can say something in the small group, and they might not be feeling comfortable to do that in the large group. So already you allow everybody a chance to make a contribution to either the picture or the story or the understanding. But then you mention at the end there's a kind of a summary or a synthesis of whatever has been discussed in the small group. And this is an opportunity, if you remember back to other sessions, for a student to really demonstrate some higher order thinking skills from the critical thinking idea. So there's a lot that happens when we have people in the smaller group, and if the students are a bit shy, maybe the comfort of the small group helps them to gain some courage, which then would allow them to develop perhaps greater interpersonal intelligence for other situations. ค่ะท่านอาจารย์ที่หนองคายก็พูดถึงการที่แบ่งกลุ่มนะคะกิจกรรมที่อาจารย์ให้นักเรียนของอาจารย์ทำก็คือแบ่งกลุ่มให้วาดภาพนะคะต่อภาพกันนะคะแล้วก็คนสุดท้ายนะคะเมื่อได้ภาพที่สมบูรณ์แล้วก็จะมีการสรุปนะคะแล้วก็อาจจะแสดงความเห็นว่าเป็นภาพอะไรนะคะในลักษณะนี้เนี่ยอาจารย์มาจี้ก็บอกว่าการที่ให้นักเรียนทำงานในกลุ่มเล็กๆเนี่ยจะช่วยอย่างหนึ่งนะคะที่จะเห็นได้ชัดก็คือว่านักเรียนที่อาจจะขี้อายจะไม่ค่อยอยากที่จะพูดคุยหมายความว่าไม่อยากจะแสดงความเห็นต่อหน้านักเรียนทั้งชั้นหรือว่ากับคุณครูนะคะก็สามารถที่จะแสดงความเห็นในกลุ่มเล็กๆของเขาได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการที่ให้นักเรียนเนี่ยสรุปในช่วงท้ายนะคะว่ารูปที่ได้เนี่ยที่ต่อจิ๊กซอว์กันทีละชิ้นเนี่ยนะคะเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรนะคะวิเคราะห์นะคะแสดงความเห็นเนี่ยก็เป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้พัฒนานะคะทักษะความคิดในขั้นสูงนะคะทักษะ critical thinking นะคะด้านการคิดวิเคราะห์ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ Great, thank you. And finally, any other thoughts on interpersonal intelligence from our group in Bangkok? Yes, please, thank you. Okay. I agree that interpersonal intelligence is very important in the classroom. I usually let my students do like a project work in the classroom. They work in group and try to encourage them to show their idea. When they discuss something, I think that we can see that how to be leadership that my student can do. And I agree that for the slow student and work with the good student, I think that is encourage the slow one, try to speak more English and share the idea. Yeah, wonderful. Yeah, I appreciate your commentary about how group work can allow somebody to emerge as a leader, maybe, but also that the idea that the faster or better or more proficient student can help the one who's having some trouble. And in a way, we develop part of interpersonal intelligence is really the thing that makes a community work. If you think about your neighborhood, where you live, your area, if
if there are people who can become leaders in your neighborhood, they maybe can help other people who are having some troubles or who need some help. So we create this collective feeling in the classroom, but it can spread out to our communities, and in a larger way, people can learn to be leaders and help one another. Thank you. ค่ะที่กรุงเทพนะคะท่านอาจารย์ดารัตน์ก็ได้พูดถึงว่าอาจารย์มักจะให้นักเรียนของอาจารย์ทำกิจกรรมที่เป็น Project Work นะคะทำงานเป็นกลุ่มซึ่งเมื่อการนักเรียนทำงานเป็นกลุ่มนี้ก็จะแสดงให้เห็นเลยนะคะว่านักเรียนคนไหนที่มีแนวโน้มที่จะเป็นผู้นำได้นะคะผู้นำกลุ่มนะคะช่วยดูแลในกลุ่มแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีของการทำกิจกรรมกลุ่มก็คือว่านักเรียนที่เก่งเนี่ยก็จะช่วยนักเรียนที่อ่อนนะคะทำให้นักเรียนที่อ่อนเนี่ยหรือว่านักเรียนที่ขี้อายเนี่ยมีโอกาสที่แสดงความคิดเห็นมากขึ้นแล้วก็มีส่วนร่วมมากขึ้นนะคะซึ่งตรงนี้อาจารย์มาจี้ก็บอกว่าเพราะฉะนั้น interpersonal intelligence เนี่ยนะคะเมื่อเกิดขึ้นในห้องแล้วเนี่ยนะคะอย่างเช่นโดยเฉพาะการเป็นผู้นำนะคะลักษณะการเป็นผู้นำเนี่ยก็จะนำไปใช้ในชีวิตจริงได้นะคะก็จะทำให้เรามองเห็นและเห็นแววว่านักเรียนคนไหนนะคะที่เขาจะเป็นผู้นำนะคะในชุมชนของเขาในสังคมของเขาต่อไปได้หรือว่าในการทำกิจกรรมอื่นๆในชีวิตจริงได้ค่ะ All right. Our third question then for this morning is about projects that you have tried in your own classes. And the assignment was to find something from a text that you use to think about the 9 events and perhaps choose one and to try to make it more interpersonal. And I know we have somebody who's going to share here in Bangkok, and from there we'll go on to Nong Khai second and Hua Hin. But first let's start with our colleague who has something prepared here in Bangkok, please. I turn the floor over to you. ค่ะทางท่านอาจารย์ดารัตน์ก็มีเป็นภาพกิจกรรมของนักเรียนนะคะขึ้นYouTube นะคะซึ่งเราดาวน์โหลดไว้แล้วเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูนะคะ Do you want อาจารย์ดารัตน์ to sum up a little bit before I think what she did before the video. Yes, please. Okay ค่ะ Okay, when I set for my lesson plan, I usually ask myself that how can I see my student can use English? And the other thing, I think that let them practice make perfect, okay? And I usually let them do work together. My lesson last week is about eating out. Is let the student ordering the food or recommend some food shop in Nakhon Sawan. I think that they can transfer their knowledge from the lesson. I don't think that only for the test. I would love to see them use the language. So my student can recommend their favorite food shop in Nakhon Sawan, and you can see it on the YouTube. Okay, thank you. As we're loading the YouTube, it's interesting. So here we have the idea of how do you use this language in real life, and then the students filmed. We saw a couple of YouTubes, and we selected this one. So please enjoy. In a vacation or a holiday, if you want to hang out with your friends with a good food, a good drink, and a fantastic ice cream, this is the perfect use. Now, bittersweet. This is a rainbow shape cake, the most expensive cake in this shop. Is it a cornmeal? Lemon. It is Yaku lemon. The taste is so good. Wow! It's lava. Okay, we go in here. Come, have this latte. Oh, it's so good. Obviously, we have ours. It's okay. So the video goes on. I got to see the whole thing earlier,
And the video goes on, and they do some very clever things with filming and the camera, and they make sounds. My thought when I watched the video before our session began is that Bittersweet should hire these guys to do their advertising, because I looked at the images and I thought, oh, it made me hungry, and I wanted to go and get that caramel latte or whatever the guy was talking about. So what's really nice about that project is you think about a group of teenage guys who maybe, aren't sure they want to be studying or they want to work hard, and yet they took the time to make this very interesting video together and to practice using their English. So it really had that feeling of it was active, they were in the real world in a way, and they seem to enjoy the process, and then they end up with a product that's quite wonderful to watch. So to summarize, we'll move on to Nankai after. ค่ะท่านอาจารย์ดารัตน์ก็ส่งภาพกิจกรรมของนักเรียนของอาจารย์นะคะที่จริงท่านอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนที่นครสวรรค์นะคะแต่อาจารย์มารับการอบรมที่กรุงเทพกับเราทุกครั้งเลยนะคะนักเรียนของอาจารย์เนี่ยก็สรุปแล้วก็คือว่าไปทำกิจกรรมนะคะที่ร้านเป็นการแนะนำร้านอาหารร้านขนมนะคะที่นครสวรรค์นะคะแล้วก็อาจารย์มาร์ตี้ก็บอกว่านี่แหละเป็นการที่เชื่อมโยงนะคะบทเรียนในห้องเรียนไปสู่ชีวิตจริงนะคะอาจารย์บอกว่านักเรียนกลุ่มนี้เขาอาจจะไม่ค่อยอยากเรียนหรอกนะคะภาษาอังกฤษอาจจะไม่ค่อยอยากทำการบ้านแต่พอให้มาทำการบ้านที่นักศึกษาเป็นกิจกรรมอย่างนี้ก็จะเป็นสิ่งซึ่งแปลกใหม่แล้วเขาก็สนุกไปด้วยจะเห็นว่านักเรียนทุกคนนี่สนุกสนานแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษนะคะไม่ได้เคอะเขินเลยนะคะแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีด้วยแล้วก็เป็นเกี่ยวกับชีวิตจริงนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่น่าส่งเสริมมากๆค่ะ Great. So anything from Nankai, can you share something that one of the teachers tried with regard to interpersonal intelligence and a text? Anything at all? You don't have to have a video to show us. If you just want to tell us something that you tried, who would like to share? ค่ะท่านอาจารย์ที่หนองคายค่ะเชิญค่ะ Thank you. For a very nice video and very enjoy it. For my experience about using some kind of interpersonal experience, like put my student in group and give them a big paper, like then make them put him in a different topic to use, like you guys writing some word about something in a refrigerator, another in the garden to try to searching some vocabulary that's interesting them. Then later they put them in the like a word release. Then they come to in front of the rooms and make a presentation, learning to be the leader, the presenter, many different roles to learn together. That's something that I do with my class for the very young students. Thank you very much. Right. Thank you very much. I mean, again, another wonderful example, even with very young learners, of having them generate the material together. In this case, he uses a big sheet of paper. The teacher puts out the subject. The students have to do some kind of brainstorming. And then the idea that somebody gets to be the leader. Somebody is the one who has to present the ideas of the whole group. And in order for somebody to do that, even if at any age, if they're young or older, it means they have to listen carefully to the ideas of everybody in order to be able to present them. So that's a wonderful
example of, one of, I'd say, the interpersonal intelligences is being a good listener so that you can then portray the information. ค่ะทางหนองคายได้เสริมในส่วนที่ทางหนองคายได้ทำซึ่งน่าสนใจมากเป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนไปทำลักษณะคล้ายๆเป็นโปรเจกต์เล็กๆเป็นเหมือนโปสเตอร์คือเท่าที่ฟังก็คือให้จัดเป็นกลุ่มแล้วอาจารย์ก็จะให้ตัวท็อปิกมาเช่นเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่ในตู้เย็นหรือว่าในการ์เด้นเป็นลักษณะเหมือน lexical set ขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นโปสเตอร์ออกมาซึ่งตรงนั้นอาจารย์มาร์ตี้ก็เสริมบอกว่าเป็นการสนับสนุนหรือส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยได้ทำงานร่วมกันมีทั้งผู้นำมีทั้งผู้ตามแล้วขณะเดียวกันเราก็จะพบว่าสิ่งนี้ช่วยส่งเสริมเรื่องของ multiple intelligence มากเนื่องจากว่าเด็กแต่ละคนอาจจะมีความถนัดต่างกันในการทำงานชิ้นนั้นอาจจะต้องใช้ศิลปะบ้างอาจจะต้องใช้ความรู้ทางภาษาบ้างก็จะมีการแบ่งปันไปสำหรับผู้ที่มีความสามารถแตกต่างกันอันนี้ก็น่าจะเป็นการส่งเสริมเรื่องของ interpersonal intelligence ได้อย่างดีค่ะ Thank you. Now finally to Hua Hin, would anybody there like to share something that you have tried that in your own teaching that tries to enhance more interpersonal intelligence?